Ena vukudra ga na turaga na minisita ni veika vakaitaukei ka iliuliu ni noda matanitu, au gadreva meu taura na gauna oqo meu cavuta kina e dua na vosa ni vakavinavinaka ena veikidavaki kei na veiciqomi vakavanua kei na veiqaravi vakayalo mai vua na ilesilesi ni lotu. E ka dokai saka vei au meu mai vakaitavi ena kena mai soli na iyaya ni kana nomuni na marama e Daria, ka vakailavotaka na nomuni valenivolavola liu ni matanitu, ka tiko na kena isau vakailavo ena 4,293 ka mani 70 na sede. E salamuria tiko ga mai na veivuke oqo na kerekere ka laveti cake saka yani vua na turaga liuliu ni noda vanua ena nodra siko mai ena koronivuli na Ratu Luke Secondary School ena dua na ivakaraitaki vua ni cakacaka ni matanitu. Na veivuke saka oqo e vukei ira sara vakalevu na marama ni Daria ena veiqaravi vakoro kei na veisoqo lalai tale eso. Na kena mai vakarautaki na veivuke oqo e salamuria tiko ga na ituvatuva vakailavo ni matanitu ena yabaki 2021 kei na 2022. Oya na nodra vukei na veitikotiko vakoro kei na nodra veivakatorocaketaki me veivuke ena bula ni vuvale kei na tamata yadua. Sa nuitaka ni na vakayagataki vinaka na isolisoli oqo. Sa kerei tale ga nomuni gumatua mo ni yadrava na veiyasa ni bula tale eso ena kauta mai na sautu. Me nanumi na noda marama tina ni sa ira oqo na takele dina ni noda veimatavuvale, ka bibi sara na nodra itavi ena kena tarai cake na bula ena loma ni vuvale, bula vakailavo kei na bula veimaliwai. Me ra nanumi ka vukei tale ga na yada kei ira era sa qase sara. Ni tiko saka na turaga na Tui Wainunu, na ilesilesi ni lotu kei kemuni na vakailesilesi vakamatanitu. Ena vica na malanivosa saka oqo e sa ka ni marau vei au me mai solia kina na isolisoli oqo. Vinaka saka vakalevu.